E wonnerschéine gudde Bonjour. Haut dann déi fënneft Ronn vun dem Destiny Cast Turnéier. Ech weisen iech hei wéi et momentan a Splatoon ausgeséit. Keng Sau méi do. A genau dat nämmlecht ass eis geschitt mam Géigner vun Splatoon, vum Splatfest. Dat heescht ech ginn haut einfach elo nach zum Ofschloss eng lescht Kéier, och wahrscheinlech a mengem Liewen elo, am Splatoon 1 E Géigner sichen, Japaner sichen an ech beweisen iech domadder wéi gutt dat nächst Spill vun Splatoon 2 am Online wäert ginn, wann rëm alles spillt bis op d'Japaner. Am Kloertext maachen ech haut eben esou Fazit vun 3 bis 6 Minutte géif ech soen. Turnéier am positive Sënn fir eis, mir hunn zwee Matcher gewonn an 3 verluer a mir hunn zwee Matcher um Dësch gewonn andeems de Géigner net opgetaucht ass, wat eben och beweist wéi amateurhaft dat ganzt Turnéier war vun engem Youtuber aus Däitschland deen eben d'Leit rifft, Ich hab Spiele, ich hab Spiele zu verschenken, ihr müsst gewinnen, ihr müsst kommen, klick geil, Clickbait, made in Germany géif een einfach soen. Voilà, an dir gesitt hei och den décken E-Sport ass ugesot, d'Japaner sinn erëm um Feier. An leider Gottes wäert ech och hei wahrscheinlech ofkratzen, ausser ech hu gutt Japaner erwëscht. Et war de But vum ganzen Turnéier fir TDL matzemaachen. Et war einfach, den Daniel hat eis déi Propos gemaach. Do muss ech awer och leider soen, den Daniel huet och während dem Turnéier d'Motivatioun verluer. War et wéinst dem dem schlecht organiséierten Turnéier vum Destiny Casa, war et och vläicht wéinst TL, ech weess et net. Bon, bleiwe mer ganz schéi brav sëtzen, voilà, esou mécht een dat. Schwéier ze soen. Ech hat mer e bëssen méi vum Daniel och erwaart do. Et war nämlech, et ass schonn déi éischt Ronn ugaangen, mee en taucht guer net op. Déi zweet Ronn war en dunn do, déi drëtt Ronn war en erëm schonn net méi do, obwuel en awer da ganz zum Schluss opgetaucht ass. An naja gutt, ka virkommen. Mir hunn em alt och déi Favor gemaach, fir dat mer Mat dem Spillen, fir him ze weisen, kuck bei Tel kanns de awer nach ëmmer Splatoon matspillen, et ass halt och net de beschten Niveau dee mer hunn. Kuck ech kann nach Kills maachen, décken E-Sport. Leider Gottes ass et eben esou verlaf dat d'Turnéier och komplett fir den Aarsch war an ech bedaueren et och op Youtube iwwerhaapt d'Idee gehat ze hu fir et online ze stellen. Do wollt ech och eng Kéier soen, du hu mer Däitscher féiert wor ech géif Clickbait domat maachen, Destiny ass mir souwisou schäisegal, et geet mir drëms fir dat Team Lëtzebuerg Eben erëm beweist, kuck mir sinn um kompetitiven Niveau bëssen dobäi, mir maachen och Turnéiere mat a mir sinn net am Verschluffmutzen déi just d'Konsol ab und zu umaachen fir just casual ze spillen. Also mir wäerte fir Splatoon 2 op dem ESL Site erëm matmaachen an och um Gfinity Site, wéi den Eric dat ëmmer seet. Mol kucken wéi et do ausgesäit. A soss och eben d'Aen ophalen, wéi déi Community awer Potenzial huet. Ech hoffen eben fir Team Lëtzebuerg, datt mer do nach eng Kéier en Opruff, wäerten en Opruff erëm maachen fir Splatoon 2, wann d'Spill eraus ass. Haut ass eben de Giveaway, deen och op Facebook annoncéiert gëtt. Dir hutt dat schonn an engem Trailer héieren, also an engem leschte Splatoon 1 Remastered Part. An soss ass eben TLDR ze soen, dat dat ganzt Turnéier fir d'Kaz wor. Wann ech nach eng Kéier eng Offer kréie vun engem Youtuber fir matzemaachen, ech maachen nëmme mat, also en plus en däitsche Youtuber, dee mengt e wär eppes an et just drëms geet selwer fir fir mat kleng Kënnercher ze spillen, seng Ekipp ass just aus mat Ämmercher gemaach ginn fir Klicks ze kréien an och wat de Witz ass, si maachen lueden do Saache rop, da spillen si 4 wéi 2 wéi onbedéngt ze gewannen. Méi aarmséileg geet et net an der Welt an. Fir mech ass kloer, no dem hei Video ass och den Destiny Cast gelöscht op Youtube. Ech deabonnéieren emol éischtens erëm, ech ginn aus dem blöden Discord Channel raus, dee souwisou onorganiséiert ass. An mäi Rotschléi un iech, wann der sou Turnéiere gesitt, maacht ëm Gottes Wëllen net mat, well Team Lëtzebuerg mécht et och net. Sou, mir hunn dann eng eng Partie hei gewonn an ech géif soen, mat deenen puer Minutten hunn ech alles zesummegefaasst. Ni méi een Turnéier gemaach mat engem Youtuber. Dat war dann déi lescht Partie fir mech. Ech schléisse se mat 1, 7 of, also décken E-Sport nach eng Kéier gewisen. Ech soen iech Merci fir ären Interessi, Merci erëm fir nozelauschteren an domat ass déi hei Playlist, dat hei Turnéier ofgeschloss. Ech ginn eraus, bis dann, ciao ciao.